Chini ground kwcharo phaina bagwi joto chini committee rokno phaina bagwi koijao. Aboni bagwino Oi, copyright khlaini bo. Clear rok. Aboni bisingo chwng phainai bisingo chwng naimanno chini Maharaj football tournament. Ni to semi final ni din. Norok paimani bwtwi ma tongkha tini? Hambai, chini media rokno belai khe kha tongthokha, khachangkha, tamoni hwnkhe puilani simi chwng belai khe kosto khailaiwi, fourth round chwng champion wngkha, tei kaisa chwng bwskango final khlai thanai. Tini belai khe tongthokha, tei chini player rok belai khe kaham thwngkha. Tei chini Holy Cross, chini borok bai belai kaham thwngkha. Borok junior team hai thwngpaikha hinwi khwnakha chwng. Belai khe well played. Hambai, hambai. Chwng o jaga o tini belai khe tongthokjak. Next o bahaino chini Khumulwng no kaisa bumung khlainani bagwi chwng uansuk laijak, kha khlaio. Chini joto party rok bo chwngno support khlainani. Je norokni je final din, bophuru final wngnai nokni? Norok se final bo, o kaman, bophuru wngnai nokni? Je khela. Final khe chwngno tabuk chini football je committee rok 26 o. Aboni bagwi chwngno abono naising laijak. Tei belai kheno chwngbo tongthok laijak. Tini omo hai chini Khumulwng Riska Society first prothom chwng omo hai khela narwknai borokno chwng tisana naimani. Sudu driver simi wngmani borok khela dula bo chwng kisa ongbo tongna nango. Khela dula tongna nango. Chini health ni bagwi kaham. Aboni bagwi chwng gari simi chalo hwnwi chwng phunukya, chwng phunugo je chwng gari chalo phano onno khela o bo chini involve chwng tongwi mano. Aboni bagwi tini ang belai kheno kha tongthokjak. President hisabai ang Khumulwng Riska Society ni ang jotono koinai je chini obo hai para rogo je tongnai player rok kwbangma tongo chini borok rok, borok bo phaiwi try khai tongthung. phainai bwskangni salogo borok bo thwngwi manai jao. Hwnkhe lukurokno nini je 26 o nongni je final wngwi thang tongo, lukurokno nwng nini bisingtwi nwng tamo kok kwcharmung tongnai? Ang lukurokno bono koboknai. Phaidi chwng jotono kha thansa khai nailaianw, tongthoklaianw, obo to khela to har jit tongnai. Hai phano chwng Khumulwng UNESCO society ba, oro jagani local ba, joto local borokno ang koijao phaidi, phai nailai phaidi. Tei borok naiphai khe se chwngbo kha tongthogo, tei chwngbo sahos mano. Bwskangni phainai next year rogo omo hai khe rwkha khai chwng teibo narwkgwno tournament rogo, omo hai asa khaio. Tei sudu Khumulwng area ni borokno simi bo ang kobokya. Tei others je tongnai, kwbang chini Tiprasa bari, borokno bo ang koboknai, borok bo phai naithokna bagwi. Abo chini secretary koi ekta kok saono bono jora rwna. Sakha, dara. Hambai ma rwo, chini haini hai chini president no jora rwna bagwi. Ani koi hormung hwnkhe public rokni thani, ba chini Khumulwng area o tongnai joto public rokno abono koinai. Chini fund belai khe crisis, chwng puilani simi chaita match, chwng abo hai khe chwng player naharwi wnglai tongma ba, belai khe chwng fund crisis tongo, kha khlaiwi norok chwngno chuba bai hwnwi. Bwskang final o chwng Khumulwngni thanaio champion wngmaya, taklai champion wngmaya hinwi chwng uansugo. Am bagwi norokni, borokni jotonino chubamung tongkha hwnkhe, chwng thansa khlaiwi chwng o football tournament no Khumulwng e-rickshaw hinwi bumung rwjak phano, obo Khumulwng area ni no kaisa trophy narwk mankha, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni upolokhe kaisa football tournament rwjakma o hinwi chwng uansuknai. Aboni bagwi ani koimung joto o area ni chini Khumulwng under o tongnai area ni borok rokno ang koina muchungo, norok bo haino final o chwng haino hai chini player rokno tubui kaham khe khela thwng manani, kwplai wng manani bagwi nokni phan, nokni sohojogita nang. Aswkno ani koimung. Hambai.